Otter Studios. Nakoganyire. Bono kono kwange. Narumete nengoganya mama asoke. Eh. Kwange yare gochi. Ah, timiti ngiya engochi lakini narora wesibire esibire nze ngoganya asoke manye gosoka origiri after twakorire esukuru ng'a bono gwachete tokagenda. Amaete ngachire tata achete akang'ira na esukuru naende. Nomanyete Ogachi okairana esukuru ogachi koirora? Nairana esukuru ngachi koirora. Omanyete nabete grade ki Ah. nomosomi tatagete ng'ende university. Lakini toirorete esukuru eri twarenge Ting'endi gosoma? esukuru eri nachete ng'ao. Oh. Esukuru gete ere gochia maate aa gochia Bomachoge maate. Otige twasomete rogoro. Oh. Intwe mbuya tore, noo tore tokonya gotema tema. Ninki Long okondigereria time igo? omanyete mpaka mpaka ngokumii naye bono sabiri twasomete naye. Ah inche bosa aye. Inki? Riria mpaka buna okwanchakire komera obo chindero. Bono gaki, onye ki mbogoretie amache aya, inki bono togochia koria? Obogima obo na obokong'u, tonya kobatema iga, gose komboke buya. Abanto aba bono naki bakonya kondigereria iga, bono egento nkere bamanyete? Ao, ekero omonto amanye obogima bwaye, naende ng'ora igo ndore gose osoro anyore akabesa na togora kende torie, mboki buya omosuko mboki buya, nyasaye naro. Inki? Riria mpaka buna okwanchakire komera obo chindero, gwachenchirie. Nagotire Mpaka gaki. esauti yachenchirie. Nagotire oche oroche buna nagakora esukuru. Ngwajoineti bono? Inde yango, ngwajoineti? Aa tinchi tinjoini lakini tinjoineti yaya. Inki kiabete? Amang'ana amange, amang'ana amange chitakaba, sokoro yane agachi omanyete nere ogansomire, agachia akarwara, agachia akarwara naende nere nategemerete, bono ebinto nchieti korora buna biachiete. Naki oteneine iga para? Nkorwa maate nkore, nkorora korwa oo. Oo, Eeh. nakumire kai, naki gwatenena iga? Nakora korwa abwo, natenena ngokwana. Inche mbuyande, amache nacha koyia, omogaka oria tabwate mache ya okonywa, Moirere. Lakini bono kerubo, mogocha mokorankonya naende gaki egasi eye igaa, inki mokobera iga? Kwani kwani aye tobwate tata omino? Pole buna okwana nabo, pole. Pole. Anyway, ntebi aye ng'ai gwachete ogajoin? Najoineti KU. Ah, igo Mbona Nairobi ore. twachete na tata nagotebi igoro tata na egasi yaye yarete Wah, ngacha nagochia. long holiday lakini nonde bono nkaga iga ake igo nagochi koirana. Oh, mochete oh eh, mochete long holiday. Twachete long holiday alafu turudi Oh, sasa. nainye naende omoiseke nare naumerete, nere twasomete nere, nere agantebia inde long holiday yaye. Naki bono amasomo akwerete? Gosoma are buya, kong'ang'ana, omanyete amang'ana ya koba ecomrade na amakong'u sana. Ah, tari Challenges makong'u. ne chinyinge. Tari Ya, makong'u omanyete Nairobi tenga mono. buna Gusii. Yaya I Nairobi wish one obogima day. na obuya. Mbori buya obo. Ah, totaiyo ekemene totaeti na inche inche Nairobi mogochi mwateba obogima na obokong'u Ekimaene obokong'u obogima Nairobi obokong'u na obokong'u. obokong'u. Omanyete lakini ekero ore student bono buna inche, omanyete tata ominto nigo ogoakana bills, abwo tekombera nkong'u. Lakini bono ekero egoika ng'a naye goika okomenya, omanyete amatuko naro agoika. Yaya Nairobi eye buna ong'arete iga nkorora abanto bakwa Nairobi bang'arete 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 mokonya gotong'aina bono nari totagenda naintwe Nairobi. Nairobi na enkong'u sabiri, Ah, ninche ngotarire inche mpaka omogoso. rituko naikondore na enkong'u, gento ngotebiwa buna ase na ekong'u yaya tingwana. Inche ngotarire morore. Inde ore willing, nwanchire oru orumino. Hee, minto ooh aa, kwanza mama ominto, hee nonya bono iga amache Lakini niamaye sabiri naki niga nonye iga kwagandikire mpaka ndonkori. notes, nonyorete? Ah, ebinto ngosibire biachengi, bono lakini toroche bono naye ojoineti esukuru inche ninsike iga iga ande. Yaya ebinto Nabo ebinto bigochi biarachenchiwa. Sabiri. Sabiri mwamete. Mwana amenyete, omonto omanyete omanyete mwana enyatichi. Tindarora Sabiri kamenyete mwana. Sabiri ngomisia are koripoti mwao gaki. Eh, lakini rende Egesare. nabo oranyore obakare timbuya omanyete abana ki bare ororo, na tinkominyoka roche. Lakini bono buya ngasikia nene obwate gaki esa esababu oye otabwati mwana totaeti kobiara. Bono emeremo obwate emenene seitanire, ase naye okorenda omwaka oyo, otigarete korenda naende kende nkero seitaiki iye otigarete, ase nokorenda omogaka oire kwagire kobiarire omo momura onde. Aye monto okumia. Nabo yenge njoini aye tojoini lakini okonyeke tinkonya. Yaya tigokwana igo. Ekimaene, nabo emete ebinto gocha biaba ebionto. Ino, buna tamakorunga chinsa nke igo omosike oria omonto akomachani amaye nating'e iyo nyomba, ngochaka are gochungusa ng'ai nagenda, ache gotebia mama, inche tinkwenda iga alafu togocha ko ntoche toumerane naende rituko rinde. Naende rituko kusabiri, obwanchete tobwate simu. Aa sasa hii timbwati simi, lakini ting'icheti. Nimbwate esimi, igo ningoyama gose Yaya mama amache nanyore na esimi onkore. okobisa. Aa nabo aye ogotoma omonto nonye na omwana iga, okoramotebi orarigereria nka gose mama nare Gose gose taiyo. nachangiwe. Bono ebinto ebi ogontebia ase ebi nagotebia otebie abana bachire bachire omogaka tata omino roche. Tata ominto gose naende iso biara, bono tata ominto gose naye niso biara, ase iso biara akorokwa, gose ng'ai akorokwa, gocha ase oo. Ase egento ekenene naki, tori na mwana, emeremo emenene obwate aa minto, nigo okorenda omogaka oywo gochia tokoete egasi ogokora nang'o torareti kwaisire gokwa rende omogaka oywo, nere emeremo oganeiri okore, naende emeremo ende nere otigarete, otabiara, ase takorara aa rende omogaka gose nagotere amato obiare, ase iteba kwarenge korwa seito, gwachandire omomura obande igo oreire osire gokwa. Ararende omogaka onde bono, inche bono niko na kazi mingi ya kufanya, nitafutie watoto wangu, biara, omanye naki abanto bakorigeria abana babo, otabwati, chunga omogaka onde. Hee aye, ogotoma omonto oche orasimererwa gose mama naro gose taiyo, kwanza akorabore naki mama ominto naro, amanye kondangeria. Tiga ng'ende, bataramanya nating'ire. Igo bakarire nanto komanya. Timaete lakini nabo ogocha gotoma omonto. Nonya mambia. Gose Aa marogoba. tari ma aa tari rero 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 yaya. Tiga ng'ende Omanyete maiga togokwana. tarayera. Aa tokwana aye. Tigara buya. Sawa aye kabuya. Nasikire omorango, naende narosire kera egento, nabekire endagera yago mesa igoro echae, nanchete ndaroche ngocha nde korosia ekwaya ngochi. Kwaya? Ekwaya torakora konsi togosoma ebible, ekeombe kia abang'ina, tore amo igo bonsi pi mpaka babo nyatichi, nyatichi ong'irete ekanisa eywo. Bono bagateba njoin ekwaya, nabo tokoenda tora practice ake igo ama chinsa ibere chioka, alafu manye koirana. Bono, ekwaya eki nki mogotera? Ekwaya? Eh. Tune yango, kara tune yango. Ogotera togotera? Inche ngotera so tindi gotera soprano, lakini ogotera oko na ogwa soap. Inche okonyora rende eline ya alto bono banyetichi nabo bagotera, so soprano na inche namanya goitabera. Tasikia ujumbe, weka tune, tune.